¡Mira, un gatito! ¡Cuidado, Shrek! ¡Está armado! Es un gatito, burro. Ven acá, bichito, bichito. Ven. Ven aquí, gatito. El papel del animal latoso que habla ya me lo dieron a mí. ¡Vámonos, Shrek! ¿Shrek? ¡Shrek! Conservémoslo, burro, míralo. ¿No te dan ternura esas botitas? No cualquier gato llena las botas. Anda, quedémonos con él. ¿Qué dijiste? ¡Ah! Oye, cómo ronronea. Ahora está bonito, ¿lo ves? Ay, burro, no seas tan amargado.